Saat Semeru meletus, ada suara yang bikin semua orang merinding. Suara hu, panjang, jelas terdengar dari puncak Semeru ke langit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam waras-waras wae. Saat Semeru meletus, ada suara yang bikin semua orang merinding. Suara hu, panjang, jelas terdengar dari puncak Semeru ke langit. Banyak spiritualis bilang suaranya mirip zikir sir, yang dalam kepercayaan spiritual adalah tanda alam sedang bicara. Pertanyaannya sederhana, tapi membuat bulu kuduk berdiri. Siapa yang mengeluarkan suara itu? Dan ada pesan apa untuk Indonesia? Sebelum kita bedah satu persatu, silahkan tulis doa dan harapan panjenengan semua untuk negeri ini di kolom komentar. Dan bagi yang muslim, jangan lupa tulis sholawat atas berkat rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Doa-doa kita semua terkabul. Yang pertama, Semeru dalam spiritual Jawa. Dalam spiritual Jawa, Semeru bukan gunung biasa. Ia disebut Gunung Agung penjaga Pulau Jawa. Orang Jawa percaya yen Semeru gerak, ono tondo gede kanggo nagoro. Kalau Semeru bergerak, ada tanda besar untuk negara. Artinya, setiap letusan Semeru membawa pesan, bukan sekedar fenomena alam biasa. Yang kedua, penunggu Semeru itu nyata dalam keyakinan leluhur. Leluhur Jawa menyebutnya pangrekso, penjaga alam. Mereka tidak terlihat, tapi dipercaya menjaga keseimbangan Jawa, dan mereka hanya memberi tanda ketika manusia mulai melampaui batas. Erupsi kemarin dianggap sebagai tanda bahwa penunggu Semeru sedang memperingatkan manusia. Yang ketiga, suara hu dan arti dalam spiritual kuno. Dalam spiritual kuno, suara panjang seperti itu disebut tondosir. Artinya, alam sedang menegur tanpa menggunakan kata-kata. Zikir sir pada semesta hanya muncul ketika ada ketidakseimbangan besar, ada bahaya yang mendekat, atau akan ada perubahan besar. Itu sebabnya suara Semeru membuat banyak orang merinding. Yang keempat, pertanda apa untuk Indonesia? Para spiritual Jawa sepakat, letusan Semeru kali ini bukan letusan biasa. Ada 5 pesan untuk Indonesia dan semuanya berhubungan dengan situasi negara sekarang. Yang pertama, ada ketidakseimbangan moral, korupsi, ketidakjujuran, dan perebutan kekuasaan. Leluhur Jawa menyebut ini sebagai adikang adikung adikuno, kesombongan yang mengundang bencana. Yang kedua, alam sudah jenuh. Gunung, air, dan tanah menunjukkan reaksi. Letusan Semeru adalah peringatan paling jelas. Yang ketiga, ada ujian besar pada 2026. Bukan hanya politik, tapi sosial dan ekonomi. Yang keempat, Indonesia masuk fase perubahan besar. Ini cocok dengan apa yang tertulis dalam Pribon Jawa. Sadurunge padang mesti ono peteng, sebelum terang pasti ada gelap. Yang kelima, pemimpin muda akan naik peran. Akan ada sosok muda yang diuji keras dan menjadi penentu stabilitas negara. Yang kelima, kenapa Semeru memberi pesan sekarang? Kenapa tanda-tanda ketidakseimbangan sudah terlihat jelas? Harga pangan, konflik politik, gesekan sosial, cuaca ekstrim, dan tekanan asing. Dalam spiritual Jawa, jika ketidakseimbangan semacam ini terjadi bersamaan, alam pasti memberi peringatan, dan Semeru memilih cara yang paling kuat, erupsi dan suara sir. Yang keenam, penjelasan luhur, tanda alam itu jelas dan tegas.
para pini sepuh mengatakan kalimat yang sama. Semeru orang ngamuk, Semeru ngelingke, Semeru tidak marah, Semeru hanya mengingatkan. Dalam bahasa Lugas, Indonesia sedang berada di jalur yang tidak stabil dan harus kembali ke nilai-nilai dasar. Nilai dasar itu apa? Kejujuran, gotong royong, menghargai tanah air dan alam, menjaga ucapan dan perbuatan, dan menjaga amanah dari leluhur. Itu inti spiritual Jawa. Yang ketujuh, suara zikir sir, pesan yang paling dalam. Dalam tradisi spiritual, suara zikir sir menandakan gerakan energi besar. Artinya apa? Artinya akan ada perubahan yang tidak bisa dihentikan. Ada tekanan, ada guncangan. Tapi di balik itu ada momentum kebangkitan Indonesia. Semeru seperti sedang berkata, wes wayahe lan tumeka titi wancine owah-owan gede. Sudah waktunya perubahan besar. Yang kedelapan, apa yang harus diwaspadai di tahun 2026? Yang pertama, konflik politik yang semakin keras. Siapa yang serakah akan tumbang. Yang kedua, keseimbangan alam makin rapuh. Bencana bisa terjadi beruntun jika manusia tidak berubah. Yang ketiga, ekonomi masuk fase kurang stabil. Ini akan menjadi ujian keluarga dan masyarakat. Yang keempat, pengaruh asing yang semakin kuat. Jawa menyebutnya angin anyar soko kulon, angin dari luar yang membawa kepentingan. Yang kelima, munculnya tokoh penyelaras. Pemimpin muda yang tidak banyak bicara tapi punya peran besar dan aksi nyata. Semua tanda ini sejalan dengan letusan Semeru. Yang kesembilan, ada pesan tersembunyi dari Semeru. Suara hu itu bukan suara makhluk halus, bukan pula suara misterius yang menakutkan. Bagi spiritual Jawa, itu adalah suara peringatan. Pesannya sederhana tetapi tegas. Indonesia akan memasuki masa yang berat. Tetap jaga persatuan, jaga laku, jaga hati, jangan sombong. Semeru sudah berbicara, sekarang tinggal Indonesia. Suradira Jayaningrat lebur dening pangastuti. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.